Кайда гына йөрһә дә, баксасылардан күзе иң тәүдә матурлыкты күрә. Һаумыгыз. Кырмыскалыга һугылган һайын үзәк майданды биләп торган ошо һындырга хокланмай үтмәйем. Ниндәй оста кулдары тудырды икән был матурлыкты дип гел уйлайм. Бүген иһә шул останың үзе менән танышу форсаты сыгып тора. Хөрмәтле баксалаштар, киттек Бодаяз авылына. Бүген программала «Кулыңдан куан». Конкурс дәвам итә. Кырмыскалы осталары. Белгән өйрәтә. Баксасылар өчен асык дәрес. Карагат һәм виноград үстерү серҙәре. Гена крокодил. Рина тагай, ни өчен менә ошондай агас һандар эшләү белән мауга башланыгыз? Бәләкәй сакта уйнап туйманыгызмы әллә? Бәләкәй сакта, может быть, уйнап туймаганны яшь вакыттан эшләй башладык дигәндә, мен 47 елда. 47 елга хугыштан һуңгы кайда инде мондай уенсыктар әйбәт сезгә? Уенсыктар югында теге ватык пыяла. Тимер томор. Тимер томор, шулай. Урман хуҗалыгында эшләдем, лесник булып. Урманда йөреп, шунда. Агас күп. Налистиклар ясыйдык, игә фигуралар. Тәҙрә капкаслары. Тәҙрә капкаслары. Менә бу шәңгелдеккә. Шунан заказлар килә башланымы? Юк, бу туган тумашага инде заказлар. Урмансы мастер Ринат Абдулла улы Әбдиев тәүге кош һынын район етәкселәре үтенесе буенса эшләй. Район үҙәгендәге майданды биләп торган агас торналар искерә һәм Бодаяз остаһына мөрәҗәгать итәләр. Оҙаҡ мәшәҡәтләнһә лә килтереп сығара Ринат ағай. Артабан йәнлек фигураларына ҡурҡмай тотона. Хәҙер ул ҡырҡҡан айыу, арыслан, торна, ҡырмыҫҡа, әкиәт геройҙары һындары ҡырмыҫҡалыла ғына түгел, күрше райондарҙа ла майдандарҙы, урам ихаталарҙы, балалар баҡсаларын, ял парктарын биҙәй. Был тегелмәстән арба өсөн әйбәт. Арба өсөн әйбәт. Ауыр, тоз. Нимәнән эшләнгән был? Койыннан инде, койыннан. Был декоратив арбалар була инде, әйбәт. Эйе. Быныһы? Монсы менә тирмәннең тәрәзәләрен куймаган бөтен тирмән. Эйе, тирмән тәҙрәләре. Менә был осталык кемдән килә, ҡайҙан килә? Әллә һеҙҙең ата-бабалар шулай оста була торғайны агас эшенә? Агас эшенә осталар инде, картатайлар, братлар. Нимәләр эшләйҙәр инде? Бура-бүреләр, өйләр эшләделәр бис. Декоратив ел тирмәне, ҡоҙоҡ, арба, беседкалар Ринат Абдулла улы бәләкәй архитектур ҡоролмаларҙың төрлөһөн эшләй. Бодаяз балалар баҡсаһына ул тотош майҙансыҡ бүләк иткән. Кескәйҙәр беседка, тауҙар, паровоз, корабль, ҡомлоҡтарҙа рәхәтләнеп уйнай. Бәләкәйҙән матурлыҡты күреп, шуға күнегеп үҫә. Был теге эскәмиә эргәһендә 3 айыу. Инәләре балаларын ҡарап тора бит. Шишкиндең 3 айыу картинаһынан төшкәндәр был айыуҙар. Бына был Ҡырмыҫҡалы районы үҙәгендә торған ҡырмыҫҡалар, әйбәт. Тимер паровозда эшләнегеҙме әллә? Тимер металлында эшләдек инде. Ҡалдыҡ достуҡ тимер томорҙан. Достуҡ тимер, мына тимер томорҙы әүеш-тәүеш итәсең дә. Килә лә сыға. Еңел генә. Ринат Абдулла улы 4 балаға атай, 10 ейән-ейәнсәргә олатай. Алыста йәшәгән ҡәҙерлеләре мөғжизәле әкиәт донъяһына ҡайтырға атлығып тора. Тағы кемдең олатаһында ысын Диснейленд бар әле? Уларҙыҡында бар. Хөрмәтле баҡсалаштар, беҙ экскурсияға ғына йөрөмәйбеҙ. Һәр бер останан, һәр бер баҡсасынан нимәгәлер өйрәнергә тигән маҡсат менән йөрөйбөҙ. Торнаның серен асығыҙ әле беҙгә. Нисек эшләнә ул? Был тотош ағастан эшләнәме, әллә беркетеләме ҡанаттары? Гәүдәсе тотош ағастан инде. Эсе ҡыуыш түгел инде. Түгел, ҡанаттары беркетелә. Келей белән тишәбеҙ дә. Келей? Болтка ултыртып? Арматурның быуыны булмай бит. Бының тәпәйенең быуыны бар. Изолента урысың да, буын килеп сыға. Изолента эснән сан буяйһығып. Быныһын нимәнән эшләнегеҙ? Түрі тимерлік кисәсең дә. Майға батырасың инде, ұзаққа сырый. Майсыңдас, шереме битмей. Ямғырдан да ҡурҡмай. Ҡурҡмай. Бұл әллә киле инде. Киле бу. Тораны шунда тейәләр иде. Белем пешерәләр. Нәнәйҙәр. Нәнәй тейегеҙме? Нәнәй. Без шумырт жыйып алып ҡайтабыҙ да, шумыртны тейә иде нәнәй. Ҡоймаҡҡа бутап бирәләр беҙгә. Бик тәмле була ине. Бына хәҙерге йогурттар, әйбәт.
Балалар ашаган. Анда натуральный булган, Анда натураль. натуральный. Бодаяк остаһы Ринат Абдиевтың алтын кулдары борынгы көнкүреш әйберләрендә тергеҙә. Кара тирәктән юнып эшләнгән ялгаш, талдан я камыштан үрелгән каз тавык оялары, сабата, музейларның түрендә торырлык экспонаттар. Ринат Абдулла улы ландшафт дизайны менән дә кызыкһына. Ихатаһына Альп тауы өйөп куйган. Билар чагында безнең ташлар мотор, шуннан көткәндә алып китәйек. Бу ике ярысланы һеҙҙең әйбет. Ике ярысын твоя. Искиткес, менә үсемлектәрҙе лә дөрөс хайлаганһығыҙ. Өҫтә бейектәре, аста түбәнерәктәре. Һеҙҙән шәп ландшафт дизайнер сығыр ине. Сигаралы алда берсе. Әле йәшбеҙ бит әле. Әле яшь бит әле. 22 генә яшь. Ринат Абдуллович, беҙҙең программала «Ҡулыңдан ҡыуан» тигән конкурс иғлан ителгән. Ошо миҙгел тамамланыуға, йәй аҙағына беҙ тауыш биреү иғлан итәсәкбеҙ. Иң яҡшы остаға ниндәй бүләк беләһегеҙме? Юк, нинди бүләк. Туймазы торба заводынан семәрле беседка. Бигерәк Бик матур беседка, беҙ аны былтыр күреп, төшөрөп ҡайттык. Һәм бынан тыш, тағын беҙҙең бай баҡса программаһының шунда йылаһы бар. Бер останан икенсеһенә бәләкәй генә бүләктәр тапшырабыҙ. Бына һеҙгә беҙ Бишбүләк районы Ҡунаҡҡол мәктәбенән бүләк алып килдек. Эшләүселәре Илсур Фазуллин 9 класс уҡыусыһы, уның етәксеһе Риф Шиһап улы Абзалов уҡытыусы. Шкатулка «Загадка». Һеҙгә сәләмәтлек алып килһен, ҡыуаныстар алып килһен, һеҙҙең тормошҡа ниндәйҙер бәләкәй генә мөғжизә өҫтәһен. Ярар, зур рәхмәт. Ярар, улай булғас, миндә буш итмәй киләсе остага подарок тапшырырсыз. Киләһе остаға бына Ҡырмыҫҡалы районы Быҙаяҙ ауылында йәшәгән Ринат Абдиевтан бына шундай кәрзин алып барасаҡбыҙ. Нимәнән эшләнгән был? Әле үрелгән дә инде. Мысы камыштан. Камыштан башта сәс һымаҡ итеп үрелгән әйбет. Мысы йыуы. Тау. Искиткес. Саҡырығыҙ. Һәм Ринат Абдиев өсөн тауыш бирергә онотмағыҙ. Шәп оста йәшәй Быҙаяҙ ауылында. Байбаҡса программаһы өр-яңы конкурс иғлан итә. Ҡулыңдан ҡыуан. Үҙ ҡулдарығыҙ менән баҡса, йорт, ихата кәрәк яраҡтары, ҡорамалдар, ҡоролмалар, ҡулайламалар эшләйһегеҙ икән, конкурстың төп призына дәғүә итә алаһығыҙ. Иң оста баҡсасыға супер бүләк беседка. Ҡулыңдан ҡыуан. Уҡырға бер ваҡытта ла һуң түгел, бигерәк тә баҡсасыларға. Улар ғүмер буйы бер-берһен нимәгәлер өйрәтеп, белмәгәнен өйрәнеп йәшәй. Башҡортостан баҡсасылары хатта Тамбов өлкәһе Мичуринск ҡалаһы ғалимдарынан өйрәнә. Сөнки берҙән был ҡаланы юҡҡа ғына фән ҡалаһы тип йөрөтмәйҙәр. Икенсенән бында билдәле ғалим-селекционер йәшәгән һәм эшләгән. Өсөнсөнән Людмила Викторовна Григорьева оҙаҡ йылдар Мичуринск дәүләт аграр университетының баҡсасылыҡ кафедраһын етәкләй, тимәк тәжрибәле. Әле ҡарағат ҡыуаҡтарын ҡырҡыу ваҡыты булмаһа ла, ҡарайыҡ, тыңлайыҡ, хәтер янсығына һалып ҡуяйыҡ. Как обрезается смородина, да? Всегда. Смородина обрезается ежегодно. Это первое, что. Начинают смородину обрезать уже где-то с 4-летнего возраста. Смородина вырезается ветвями каждый год. Вырезают 2, смотря какой, конечно, куст. 1, 2 или 3. Ҡарағатты 4 йәштән башлап йыл һайын ҡырҡалар. Тотош ботағын ҡырҡырға кәрәк. Йыл һайын 1, 2, 3 иң ҡарт, иң көсһөҙ һәм ергә ятҡан ботаҡтары ҡырҡыла. Вот такая взаимозаменяемость. Вырезаете то, что он лежит на земле. Первый раз. Вырезаете то, на которых приростик слабенький, ну слабенькая веточка идет. Ее вырезаете. Вот он куст, допустим, да? Вы видите, какие мощные уже ветки. Плюс еще, вы видите, стеклянница. Сердцевина повреждена. Это стеклянница чистой воды. То есть она же туда ушла глубже. То есть эта веточка, она в любом случае будет обречена. Шулай уҡ ауыры ботаҡтар ҡырҡыла. Мәҫәлән, был ҡыуаҡты быяла күбәләге зарарлаған. Был ботаҡты ерҙән 200 сантиметр ҡалдырып ҡырҡалар. Шулай иткәндә, йоҡлаған бөрөләрҙән яңы үҫентеләр китә, һәм улар уңыш бирә башлай. Әгәр ҡарт ботаҡтарҙы ҡырҡмаһаң, яңылары өҫкә түгел ситкә ҡарап үҫә. Ләкин бер ҡағиҙәне онотмаҫҡа тейешбеҙ. Өҫкә ҡарай үҫкәндә генә үҫемлек дөрөҫ үҫә тип һанала. Ҡырҡҡандан һуң ҡыуаҡтар яңыра. Иң яҡшы уңыш тик йәш ботаҡтарҙа ғына була. Киләһе йыл ошо иҫке ҡара ботаҡтарҙы ҡырҡырға кәрәк. А мы всегда говорили, что хорошие плоды где? На молодой древесине.
Если хотите черенки, то вы весной убираете все, оставляете только пеньки. Сыбыксалар кәрәк булһа, яҙғыһын бар ботаҡтарҙы ҡырҡып, төпһәләр генә ҡалдыралар. Төпһәләрҙең йәшәгеһе килә, йоҡлаған бөрөләрҙән күпләп үҫентеләр китә. Шуларҙы ҡырҡып, сыбыҡса итеп ҡулланырға мөмкин. Ҡыуаҡты апрелдә ҡырҡһағыҙ, көҙгә сыбыҡса алаһығыҙ. Вы срезали в апреле, а черенки получили когда только? К осени. Да. Ничего вы со стекляницей не сделаете. Что такое стекляница? Бабочка летает, красивая очень. Если есть какая-то ранка, если есть надрез на коре, она туда откладывает яичко. Оттуда вылупляется гусеница, которая начинает что? Кушать сердцевину побега. И она идет с любого места, куда ее, и идет туда вот к основанию побега. Быяла күбәләге менән нисек көрәшергә? Әгәр ботаҡта яра, ҡайырыла ҡырҡылған урын бар икән, быяла күбәләге шунда йомортҡа һала. Унан ҡаршлауыҡ сыға һәм үҫентенең үҙәген ашай башлай. Был ботаҡ һәм тамыр араһындағы бәйләнеште юҡҡа сығара. Ҡаршлауыҡ төшкәс, бер ниндәй эшкәртеү ярҙам итмәй. Тәү сиратта күбәләк менән көрәшергә кәрәк. Ғәҙәттә феромон, йәғни еҫ менән ылыҡтыра торған тоҙаҡтар эләләр. Быяла күбәләгенә ҡаршы махсус препараттар менән эшкәртергә кәрәк. Ҡаршлауыҡ төшкән ботаҡты ҡырҡып ташлап ҡына була. Это только режешь ветку, режешь, и наконец-то доходишь до чистой древесинки. Потом можешь ножичком оставшуюся поскоблить и найти ее. Да, я говорю, можешь ее прям конкретно вот увидеть и найти, если вам хочется.